Mér langar að byrja að í að þakku fyrir að koma. Þið eru, hvað, já, takk, bara takk kærlega fyrir að koma. Þið eru eiginlega nákvæmlega sami fjöldi og Dabbi Grensás yfir lamið. Þetta er fjöldi. Hafi heyrt hann að mann? Hann búinn að lemja alla. Alltaf í blöðunum, Dabbi Grensás, landi þennan, hann landi hinn og hann helst að lemja frægt fólk, þetta er frægur, kýli, kýli, kýl. Hann lemur helst fótboltamenn eða frægt fólk og helst fræga fótboltamenn. Hann búinn að lemja Eið Smára Guðjónsson. Svo landa hann einhvern annan fótboltamann sem ég veit ekki hvað heitir. Svo landa hann einhvern annan fótboltamann. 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 Og svo landa Sveppa. Hver lemur Sveppa? Svona krullhærður bumbukall. Man lemur ekki Sveppa, man purrar bumbuna. Þessi maður, hann, þú veist, hann pissar í sig. Maður lemur ekki fólk sem pissar í sig. Það eins og að lemja unga bara, gú gú gaga, jæja. Ekkert gú gú í mig hana.